Datangan teman-teman bolo-bolo semua di gedok. Iya, apa kita maju-maju. Semoga sehat kabeh yo. Wis ora usah bahas son horeg. Lek horeg ya horeg, lek gak horeg ya wayahe gak horeg. Muga-muga tapi horeg terus, aja sampai ngomong son horeg saiki. Saiki kabeh ndek kene ikrar. Jenenge saiki iki Son Karnaval Indonesia. Setuju apa ora iki? Son Karnaval Indonesia yo. Oke. Ojo ngomong son horeg wis. Son Karnaval Indonesia. Piye, Mbah? Cici. Nah gini, karena situasi yang sudah seperti ini, kita dari teman-teman Son, daripada persepsinya nanti salah semua, maka khususnya untuk dari tim Sotok, Sonnya yang horeg itu kita ganti nama menjadi Son Karnaval Indonesia. Jadi antara horeg, tepuk tangan di sini. SKI dari teman-teman nanti dulu yang menjuluki Son horeg kan juga dari teman-teman Son, penikmat Son. Nah, karena sekarang jadi permasalahan, kita ganti menjadi Son Karnaval untuk apa? Dari suaranya nanti tergantung peraturannya. Jadi bisa dibuat oke, standar bisa, yang penting kita sama-sama jalan. Bagaimana, setuju? Son Karnaval Indonesia ya, jangan sampai sebut Son horeg ya. Oke, Mas yo yang pakai kita dikira horeg tapi Son Karnaval Indonesia. Terima kasih, ini dari teman-teman semua kita sepakatnya. Monggo Bang David, Mas Bre, tambahin. Ngomong adik-adik lho. Iki jentai tahu sih ae. Pak Budi, monggo Pak Budi. Sudah cukup Pak, enggak ada tambahan. Pak Budi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Saya sebetulnya kesini itu hanya sekedar intinya mengguyupi teman-teman sedulur Jawa Timur. Saya sendiri kan Jawa Tengah, hanya satu-satunya ikut tim Sotok ini. Jadi yang penting semua teman-teman penikmat Son, guyub rukun semuanya. Dan untuk terkait nama julukan Son horeg itu lebih enak kita ganti